Dia kini dewi badan dan rambut Up. Tunggu di arau lagu itu. Ah. Ya udah tujuan kan tentu ya. Lagu lintau basiang. Ya wak sedang menggawi telingo. Kamani bo edielo tago. Mana para lurak macanya pada telingo. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, penembak kapa di Muaro. Bari ampun kami dek Pagulu, sabuilah salam dek Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandinya kalau buat bunta. Sairiang salam dengan sambah lalu salam kembali jo kepada sepangka. Walaupun tadi ombak basah buang angin baseru, guruh manggaga petuh barantam, hujan turun badai pun tibo, oleng bidua di lautan. Alhamdulillah mak, berkat doa kita nambah samo, muka buah pinta orang banjalawe, ombak tenang angin selesai, hujan taduah kabui pun tarang, disiko bidua kita layakan. Cancang tadai jadi ukia, kato sepatah jadi matan, itulah kato sebenarnya. Kotak jadi gitu balaya, kalapuak sampan di tapian, pulau menanti korok sajo. Dalam acara peresmian alek pernikahan kemenakan kita, Yusuf dan Sofi, kita bagurau semalam suntuak malam kini. Menampilkan biduan kita Cici Enjoy, Ison Pedang Gantiang, Fani Mangilang, dengan penip saluang Pak Jun dari Halaban. Ya, kita diringi oleh Mangyang Musik, Juru Mudioyak Datuk Mangyang semalam nangko. Mama kami orang pagurau sama datang selamat tibo di Banjalawah kita semalam kini. Ambillah keretih jo pena, tulihlah lagu ke diminta ya. Bang Boy, keretih pena lah go. Terpaksa Bang Boy urus katakan ke Bang Bogel ya. Orang minta lagu kok tuh. Para pagurau kami dai mungkin tadi di rombongan DTK silakan duduk kursi lah kosong tidak. Silakan merapik di bawah tenda. Rombongan dari Baru Gunung, selamat tibo dari Andiang Bang Endi. Selamat tiba pulau dari Limbonang, sama datang jo kawan-kawan sadonyo. Pipi Jobondo lamam bubuang cukui ketigo tiwang lampai. Malam kini kita bergelau saluang, kita antan bana sampai-sampai. Samo kita kembangkan layanan mak mukmin, kita layakan bidua kamuaro nak kata luak talago rindu nak kaulak maro cinto supaya bamedan kumpulan sayang. Sambah sujud salam ta'azim, meminta kami kebakinan bersama. Pujuaklah ba'a tanginan taisa, ubek rindu dalam mati. Sebabkan ba'a dek bayi tu mak, dek lawih kami sawang, ombak ko gadang ka kami tundo, kok karam kami di tengah lawih, untung ke mamak kami sandakan. Kondak dapek sarempang padi, balahlah batuang kaparaku. Kondak dapek kendak nyuati, dek kendak Allah nan balaku. Anak orang Padang mahanjik banang, dihanjik lalu diperampek lalu dipatigo. Kalau dirantang amonyo panjang, elok dikumpah nanyo singkek sekiro ke paguno. Mandaki banyaklah kabui, menurun tentang koto tarata, harinan sadang tengah hari. Rundiang segitu ambo sabui, maafkan kami dirang banyak, gurau saluang kita mulai. Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, selamat bagurau semalam suntua. Kita daki singgalang indua.
Ay, ay, lalay, ay, risa, awan jauh. Tanah jadi lalai ya lalai oh lalai Dima yo, oi nan kanduang lalay oi tuan oi. Cupa benua gantang abad lanjuang demak pacupaan atigo luah alay tapakai di Minang kabau iyo oi di manyo kini alay oi kanduangan oi jo salam sembah di anjuang nekma nila jo maaf kami minta alay ukwa jang kokota lampau iyo oi karam den ladinya den dinyo alay oi tuan Ari cabi ini bali ama di cabi apa nguti yang anyo alai tuan apa nguti yang anyo ama ai karam ne nyoren inyo lalai ladin dena minta tabia kami nirang banyak banterun sana dan asamu alai tuan dan asamu ama bairabure ninyoran ninyo lalai ladin dena Lairami urana datang alay bagurau jua sama lama ko alay bagurau jua sama lam ko alay laragu den dinyo alay nan kanduang Rasulah kini bang kanda andeda bianyo kami mendendangkan alay bianyo kami mendendangkan alay laragu den dinyo alay nang kanduang Ya, sebenarnya kayak tagoge dari Baru Gunuang aja kawan-kawan. Kamilah penonda kamari itu mangyang kali dua. Berarti nambale. Tolong kursi nambale sepakat rumah. Kadu sana gitu dari Baru Gunuang gaya baru tibo. Selamat bergurau semalam suntua. Arola mochi arola moler. Tuh. Agar kayak tagoge kau di Baru Gunuang arola mo ya. Gai tagage di barugun awayama Opson. Ndak gai tagage ro, gai tagoge. Ulang lihat ya. Gai tagoge di barugun awayama laiba awira oi samalam koma putra mangga Anita babao la saio ne faniati jodan tuang wayama rasunan kandu gantinan la ama la
Lai kau adik kemana ribu. Lai rami neda urang tibo lai bagurau juo. Oi samalam ko neda yo samalam ko. Biar kami kini badendang neda lansuna lansua anggo kana juo. Anggo kana juo. Dek mandang awai ama dia badendang pani rasuka alapi panik siang cako ama siang cako di mayo kini. Dek mancali ade adi anan rampiang pinggang ade sayang rasuka abayang lenggo orang nalamo ama. Lenggo nala amora mangidlang oi. Tapasoam bo menyampaikan oyama oi mangura oyama asa malam ini ama elakora dokanda kota tumbuh. Dek tuan rumah tarimo pasan oyama tambala awanta aci lalai dia telapi ama ngiang duduk. Tolong tuan rumah, Bang Bogel atau Denny tuan rumah ya. Banta tambah 2 lagi ke Cik Ison. 2 lagi banta ya. Lai tibone ama adi baru agunuang wai lalai lampe tahun juga indak basuone mah indak basuoi di mala di manyo kasih kau dan ema Allah tatun tuang wai tuan indak bani nema oi mahura anyo lalai oi mahura anyo kaharam laden dinyo janyo adi andak bani kamahura nakan duang talenga adena edi kicuanyo ama kicuanyo di mayo kini kece ici oyama sayang kau oyama urang lain oyama ayo jujayu lalai apa pale endang ibu hati Batigo bana kini badendang lalai bagurau juo. Oi samalam ko nema oi samalam ko. Pilih udaran makini onde oda iyo katuju lalai di manyo. ndak lintau basiang dulu tuh. Lintau basiang itu ya. DJ, pakai organ tuh ya lintau basiang ya. Bahkan ndak lintau basiang. Atuh. Bagur awak semalamko. Ya. Sangka lah sudah awak karang. Ayam di maliang orang pulau tuh. Ulang betul tapi madok ke Pasipani. Tuh. Dik mencari adik rampiang pinggang. Madok inyo. Kakana lesi irang nalamo. Sangka lah sudah karang dia. Ayam di maliang orang pulau. Ya lah dah. Tuh. Lah. Kalau untuang kamu jua dari Rawa bareh datang. Kalau untuang ke Malang dari Muko lepeh ke belakang ayam panggang bisa tabang ya. Itu untuang ke Malang tuh dah ya. Aku dong jadi kambing tuh. Selamat datang mama mak kami udah Pak Guru Sadonyo baru tibo. Silakan marape
Sabun dalam dua, kursi dalam masih kosong ya. Silakan berape ya. DJ Lintau Basiang ya. Joy ko di minenyo hari neda balaki juo kau benyo biala dalem banggiginyo abi pak boy di sinana sayang atasang kuinyo nema koi di malah di mahanyo lakonyo kini Seo tapi yang paling bang sari alai katalang nama katalang urang saruaso ganyo dia kai nyo saya nama oi urang lain baju jai jualalai talo barayun na akan duang oi hey Kak Bagiang, kami dari rombongan Pagoda dari Tiaka, anak nendang nam baru tu sia namanya tu ya. Tolong naik sana boleh balik dulu ya. Dari Pagurau dari Tiaka, gugua kau ya. Dai je rombongan kawan-kawan. Dia kini Up. tunggu di arau lagu Ya udah tujuan kan tentu ya. Lagu Lintau Basiang. ya wak sedang menggawi telingo Kamani bo edielo tago. mana para lurak macanya pada telingo di alamang maadi inanar nama di payo kumbua bagalana bepas Mado ke nyoda. jale batre lagai nema galat biasa jo pada bamancas nema sudah dicas la sua abulo Opson. Pasan kayak tago geh gua. Supaya cepet pandai nam baru tu. Agian mikro kenyo balik tapi ison putar mado kenyo. Ison macam mikro. Tu ah. Putar mado kenyo. maaf senaknya kalau tas bukannya sengaja Ikon na bagurau. dari Tuhan mancali kami mado nama gaya cago kibo hatinya kok merah banal bungo dado dia pak kumbangi nyota anio lalai dan impi kaki laki urang bagi rawa aman lama ini gaya tagu kilai tibo oi batanyo babang bate fani ide dia labara dauna di amaran do lalai batam bale sui nang pade ambo Kates si Pani Malia. Pertama diminta dia gaya tagoge. Kedua dari dai tak gugua. Kates Pani dia ya. ndak ape itu aja Coba dulu. Lintau Basiang ya. coba lah cik mati lah dicuba orang sampai kini tak boleh balik dah
mati lah di orang. Ama ambolan 6 tahun matiin oleh wali. Kurang lintau basi Sanur warnanya. yang apa? Kuah kayak itu oke kuah. Ya bani na Oi, dah tua dah. Pani je nya. Nantan dia dah. Yo si pani je nya. Padendangan lu lah mengalindang lah dulu. Nah coba sayang ke sayang. Nanti Jika ikut Son, biar buat janyo dalu. ada jangan tu. Menyimak dia ya. Ada. Si man gua. Ambo nyimak lah tu. Barilah mu tu. Tahu basi yang anak molaku nadi abia hadi jupolo banyanyi lalai basah apa dulu murai batu yang sangka hadi unyi burung anuri lalai sangka hadi unyi burung anuri. Oi iko bantanan badak ke banta kito. Oi fani janda de babang duda de dia elo dia dun tuang kito lalai antara di denakaran nioi. Oke tua. Cici lah kata kau. Antala si anak punyo laki nema dek sagagai kola suaronyo Lelaki dicinta bagi dinema candu manyunyui tipoyu lalai antara di deno Tuhan. biagi dalem bangoy indah ado lalai sayanganyo kade nai sajo Elo di tuka jadi dicino nema na ada pe mangunya ulo lalai antara di gulo icioi. Turunlah hujan saja sanjon mata dua mangalang para siang lalai hati inana kama bedon lati igo ari joka patang lalai lati igo ari joka patang Agerson Lagi goari joka patang manang gua rindu bake Fani Santano indak paminan urang sayang kabatu sangkala awak pagi lalai piato kayu sampai daun tong. Oke, terima kasih. Kita lihat coba siang ya. Tadi dari Sigalangin 2, Arau Lamo, sebentar ko lintaw ba siyang ida. Jadi dia panika di bawah tago. Kamu di arau. Oh mau di arau di bawahnya. Lagu lintaw ba siyang ko di arau di bawahnya ya. Kita bawa nak di arau tu. Ndak mau di arau ko, tiba di basuda apa so itu. Kalau di Ambo mau di arau. Dak basombo mau di arau Mau di araunya ya. Kalau basuda Palembang mau di araunya ya. Ayo orang balik tu ya.